He rohe kaingākau a Arras i roto i ngā rokiroki kōrero mō te Pakanga Tuatahi o te Ao. Koia te wāhi i te whenua o Wīwī i keria ai he ana kia pakari ake ai te tū a ngā ope tauā nō te kāhui o Piritananui. E 500 uri o Aotearoa i āwhina ki te keri i taua ana, ā, 100 tau i taua mahi nui, kua tae atu ngā uri o ērā ringa koko oneone ki te rohe o Arras ki te whakamaumahara ki ō rātou tūpuna. Nei rā a Hānia Douglas. He hui maumahara ki te hunga nā rātou i para te huarahi 2 kiromita te roa hei arai i ngā hōia i ngā pūrepo Tiamana. Mīharo rawa atu. Kāore ngā kupu i tino whakahua, ā, ngā kare ā-roto i, i, i puta. Kua roa a Angela Karini e rangahau ana i ngā mahi a tana tupuna i Wīwī. Ko Toi Kārini tōku tīpuna, ā, i tōna wā ki konei, ki Wīwī, ki Arras, ā, he kaiāwhina i ngā rua, engari anō i te mutunga o tana mahi ki roto i ngā rua, ā, ka haere ia mā runga i te whenua, ā, he, he momo hōia, ā, mā tērā mahi, ā, Ka whiwhi ia tērā mea te French Cross. E kitea tonutia ana ngā tohu o ngā hōia o Aotearoa i roto i ngā maioro o Arras. E whakaae ana a Karini he mea nui te rangahau, engari he wheako anō kei roto i te kite a kanohi. I te wā ka uru au i te kōpū o te whenua, ā, ka tino tau taku wairua. He roa te wā ka pānui au ngā kōrero e pā ana ki a rātou, ā, rō te wā i mātakitaki au ngā kiriata e pā ana ki a rātou. Engari, he mea anō, he wheako anō te uru ki te kōpū o te whenua, te kite o rātou tuhituhi, te rongo o rātou wairua o roto i tērā rua. I tēnei rā tonu ka tū he hui mahara i te rā i turakina te tāone o Arras. Ka maumahara tonu tātou. Hania Douglas, Te Karere.